Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle pastacılık kurslarında öğretilen temel kurabiye hamuru ile nefis kurabiyeler yapıyoruz. Haydi şimdi hep birlikte bu kurabiyelerin yapım aşamalarına geçelim. Tarifimiz için bir yoğurma kabımıza 3 su bardağı unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvam için unumuzun elenmesi önemli. Elediğimiz unumuzun ortasını şöyle bir kaşığımız yardımıyla açıyoruz ve üzerine tarifimizin bir tutam tuz gezdiriyoruz. Tarifimize 250 gram tereyağı ile 1 su bardağı pudra şekerini bir mikserimiz ile çırparak devam ediyoruz. Şimdi bu tarifimizin temel kurabiye harcı olacak. İçerisine 1 adet yumurta ilave ediyorum. 1 paket vanilyam var. Vanilyamı da ilave ederek gördüğünüz kıvama gelene kadar kurabiye harcımı iyice mikserim ile çırpıyorum. Daha sonra açtığımız unumuzun üzerine 1 çay kaşığı hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Hazırladığımız harcı hamurumun ortasına koyuyorum. Bu tarifle herkesin sizden tarifini isteyeceği nefis kurabiyeler elde edeceğiz. Şimdi harcımızı koyduk. Parmak uçlarımız ile kurabiye harcımızı unumuz ile iyice harmanlıyoruz. Hafif yumuşak yapıda, ele yapışmayacak kıvamda bir kurabiye hamuru elde ediyoruz. Şöyle hamurumun kıvamını da siz değerli izleyenlerime göstermek istiyorum. Hazırladığımız hamurumuzu bir streç filmimize sararak en az 30 dakika buzdolabında dinlendiriyoruz. Buzdolabında dinlendirdiğimiz hamurumuzu 2 yağlı kağıt arasında açacağız. Bunun için ilk önce hamurumu bir yağlı kağıt üzerinde düzeltiyorum. Daha sonra üzerine başka bir yağlı kağıt sererek bir merdane yardımıyla inceltiyorum. Çok ince olmasın. Yoksa kurabiyeleriniz çok ince olup yanabilir. Daha sonra açtığım hamurumu dilediğimiz bir kalıp ile kesiyoruz ve 175 derecede 15 dakika biz pişmeye gidiyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerimizi oda sıcaklığına gelene kadar soğutuyoruz. Ben çikolata ile süsleme yapmak istiyorum. Bunun için 2 çay bardağı damla çikolatamı bir fondü kabımda eritiyorum. Dilerseniz bir kabınızda benmari usulü de eritebilirsiniz. Çikolatamız hazır. Şimdi hazırladığımız kurabiyelerimizi soğuduktan sonra şöyle erittiğimiz çikolatamıza buluyoruz. Yarısını bulamayı tercih ettim ben. Dilerseniz üzerine sadece pudra şekeri serperek de servis edebilirsiniz. Ve Antep fıstığına buluyorum. Şimdi bir tane daha birlikte yapalım. Benmari usulü erittiğimiz çikolatamıza kurabiyemizi Antep fıstığına bulayarak bir tabağıma hepsini dizeceğim kurabiyelerimin. Kurabiyelerimizi buzdolabında dinlendirip çikolatası donduktan sonra servis ediyoruz. Afiyet olsun. Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle geleneksel bir tarif. Az malzemeli 5 dakikada yapılan anne kurabiyesi yapıyoruz. Tarifimiz için bir yoğurma kabımıza 250 gram margarin, tereyağı oda ısısında olsun veya yumuşak margarin marketlerde satılan benim gibi yumuşak margarinlerden kullanabilirsiniz. 250 gram yağımızı yoğurma kabımıza alıyoruz. 1 su bardağı pudra şekerimiz var. 1 adet yumurta sarımız var. Şimdi kabımıza aldığımız malzemelerimizi parmak uçlarımız ile yoğurmaya başlıyoruz. Tüm malzemeler birbiriyle özleşene kadar kurabiye hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu kıvama geldikten sonra bir paket kabartma tozu ilave ederek tarifimizi yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi tarifimizin ununu ilave ediyoruz. Azar azar un ilavesi ile tarifimizi, kurabiye hamurumuz yumuşak
ele yapışmayan bir kıvamda olacak şekilde un ekleyerek yoğuruyoruz. Tarifimizde 4 su bardağı un kullanıyoruz. Yavaş yavaş tarifime, hamuruma ilave ederek 4 su bardağı hamurumu yoğuruyorum elim ile. Şöyle artık unumun tamamını ilave ediyorum ve hamurum kıvam alıncaya kadar tarifimi elim ile yoğuruyorum. Ben tarifimi yoğururken siz de YouTube kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız, hele bir de yorum yazarsanız kanalımın büyümesine yardımcı olur. Bir sonraki tarifte de görüşmüş oluruz. Hamurumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Ama hala birazcık daha yoğrulmaya ihtiyacı var. Homojen, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Artık yavaş yavaş hamurum toparlandı. Şöyle son 1-2 kere daha yoğuruyorum. Şöyle hamurumun kıvamını da siz izleyenlerime göstermek istiyorum. Kurabiyelerimi bulamak için 1 çay bardağı fındığa, 1 yemek kaşığı şekere ihtiyacım var. Şeker ve fındığımı bir kaşığım yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi üst bulayacağımız fındıklı şekerimiz hazır. Daha önceden ayırdığımız yumurta akımız vardı. Kurabiyelerimi mandalina büyüklüğünde elim ile yuvarlayarak şekil veriyorum. İlk önce kurabiyelerimi yumurta akımına, daha sonra da fındıkla şekere batırıyorum ve şöyle gördüğünüz üzere kurabiyelerimiz kolayca hazır oluyor. Yağlı kağıt serili bir fırın tepsime kurabiyelerimi diziyorum. Şimdi bir adet daha birlikte yapalım. Evet, şöyle fındığı da buladık. Kurabiyemizi tepsimize koyuyoruz. Tüm kurabiyelerimize aynı işlemi uyguluyoruz şimdi. Bizim malzemelerimizden 24 adet kurabiye çıktı. Şimdi hazırladığım kurabiyelerimi 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20 dakika kadar pişiriyorum. Haydi biz pişmeye gidiyoruz. Kurabiyelerimiz pişti, mutfağımız mis koktu. Şimdi oda ısısına gelen kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. Şöyle tüm kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum ve şimdi artık tadım zamanı. Servise hazır olan kurabiyelerimizin şimdi bir tanesini alıyorum ve hep birlikte şöyle tadına bakıyoruz. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizler ile 3 malzemeli Hindistan cevizli koko kurabiye yapıyoruz. Bu kurabiye tarifinin her mutfakta denenmesini isterim. Kendisi benim çocukluk aşkım olur. Tarifimize 2 adet yumurta akını bir karıştırma kabımıza alarak başlıyoruz. 2 çay bardağı şekerimiz var. Şekerimizi de kabımıza ilave ediyoruz. Şeker ve yumurta aklarımızı bembeyaz bir kıvam alıp böyle boza kıvamına kadar iyice çırpıyoruz birlikte. Bu karıştırma aşaması çok önemli. Ben tarifimi karıştırırken siz de YouTube kanalıma abone olup büyümeme yardımcı olursanız o kadar mutlu olurum ki. Şimdi birazcık daha karıştırmamız gerekiyor tarifimizi. Birazcık daha çırpıyorum ve artık yavaş yavaş kurabiye hamurumuzun temelinin kıvamı hazır. Şöyle siz değerli izleyenlerime de tarifimin kıvamını göstermek istiyorum. Şimdi ana malzeme geliyor. 1,5 su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum tarifime. Şöyle ilk bardağımı koydum. Yarım bardak daha, yarım su bardağı daha tarifime ilave ediyorum. 1 paket vanilyam var. Şimdi artık tarifimi bir spatula ile karıştırıyorum. Şöyle Hindistan cevizlerim yumurta akımla iyice karışmasını istiyorum. Buraya kadar tarifimi izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi kurabiye hamurumun harcı hazır olunca onu da siz değerli izleyenlerime göstereceğim
Birazcık daha karışmaya ihtiyacı var. Böyle uzun uzun çekiyorum ki her aşamasını görün, tarifi kolaylıkla yapabilin diye. Evet, şimdi hamurum hazır. Şöyle sizlere de göstereyim. Şimdi şekil verme zamanı. Şekil verirken 2 tane tatlı kaşığından yardım alacağım. Fırın tepsimi yağladım. Yağladığım fırın tepsime sıvı yağ ile şöyle kurabiyelerime şekil vererek tepsime alacağım. Burada isterseniz elinizle top şekli de verebilirsiniz veya bir sıkma torbası geniş uçlu yardımıyla da sıkabilirsiniz ama bu kurabiyede bu şekilde oluşan perişan görüntüyü çok seviyorum. Bana özelliği buymuş gibi geliyor. O yüzden böyle birazcık dağınık dağınık koyuyorum. Şimdi sonuncu şöyle kurabiyemize de şekil verelim. Evet ve diğer kurabiye hamurumuza da aynı işlemi uyguluyoruz. 170 derecede kurabiyelerimizi üzeri pişene kadar kızartıyoruz ve biz pişmeye gitmeye hazırız. Ta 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 tam kurabiyelerimiz fırından çıktı. Etraf mis koktu. Şimdi size kurabiyelerimin bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere çok güzel kurabiyeler oldu. Şöyle bir tanesinin içini açalım. Of of of. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.